Awe nos ta durante un open dag, unda ku esaki ta e promé hardin ku nos a hasi. Awe, of na aprel, e hardin a kumpli 3 aña bieu. E mitar di hardin ta 3 aña, e otro mitar ta 2 aña. Aki na unda nos por mira ku het eigenlijk ta posibel unda ku nos planta hopi mata serka di otro i pa tin diferente kosecha, dus en bes di bai sinta warda mango òf un koko pa krese, den un tipo di hardin asina aki, bo ta kosechá diferente kos na diferente momento, berdura, fruta, unda aki na ya nan kosechá bakoba, nan kosechá patia, mango, macapruim. Anto pa mustra ku eigenlijk esaki ta algo ku ta posibel aki na Aruba. Pasobra hopi hende ta pensa, "No, Aruba ta muchu seku, nos no por planta hopi mata riba otro," pero aki nan ta juist e voorbeeld máksimo unda ku nos por mira ku si, esaki ta algo posibel anto den un lokal, un espasio hopi chikitu. Anto mas ku klaro, komo ku esaki ta parti di un ekosistema, nos no por laga e animalitos nan afó, dus tambe lo boso mira un kriadero di galiña, pato, di quails nan, komo parti di full e sistema natural. Ariba diferente fecha, unda e pueblo por bini yuda komo voluntario, anto aki nan tambe nos ta siña nan over di Syntropic Agroforestry, esaki ta pasa na 11 skol, basisschool. Pero normalmente tur aña na e lokalidat aki lo nos mantené un open dag.